Qué bueno que no se pasaron. Sí, se andan bien cojos, güey. Luego se oye. Estaban llorando, güey. ¿Eh? Los perros no son muchachos. Sí, algo va a pasar, güey. ¡Ah, la madre, güey! ¡Va su chingada madre, güey! ¿Se chingó algo, no, güey? Sí, güey, no, esto estuvo cabrón, güey. No mames, estuvo perro. Nos vamos para adentro, ¿no, güey? No sé si se chingó algo, ¿no, güey? No, no creo. Lo que pasa es que estuvo bien grandísimo. Está rojo ese día, güey. Ajá. ¡Ah, la madre, güey! Granizo, güey. ¿Eh? Es como granizo, güey. Creo, sí. Sí, güey. Ya se va a acabar el mundo. Eso estuvo bien perrón. Además que sí, hasta se va a ir la luz, Wow, güey, no manches, güey. Sí, me habló antes de pasar aquí. ¿Quién? ¿Qué les pasó, chico? Tiene como 2 minutos. Ajá. Me habló, güey. ¿Te acaba de hablar? Anda drogado, güey. No, pasaron hace como 2 minutos. Chico me habló antes de que subiera. Sí. Pasó hace un minuto con 14 segundos.